Ok. Bonne année. Bonne année. Mia dua prelego, kaj pluguna mi esperas ke mi tamen havos sufiĉe da voĉo por eliĝi ĝis la fino de la prelego. Do temas pri efikad turismo. Pli malpli en mia vivo estas du gravaj movadoj. La unua estas kompreneble Esperanto kaj la dua estas efikad turismo. Kaj kiam mi estas kun efikad turismo, mi diras ke estas du gravaj movoj. La unua kompreneble estas efikad turismo kaj la dua estas Esperanto. Je vous ai tout été, comprenez-la. Et donc, je vous remercie d'avoir entendu un voix. Que vous faites cet espérantiste, c'est de vivre chez nous et connaître une chose. Mais c'est cet espérantiste. C'est de faire une bille, qui est recte pour la douce et l'indo d'Anne à lui, qui est mal covid et qui est un efficace tourisme. Donc, d'Anne à Antonin. Donc, en kelkaj vortoj, la ideo de turismo estas kiel laŭeble helpi la aliajn plej bone. Do, facila temo, ĉu ne? Ne. Do, estas multaj konsideraĵoj. Kaj ni havas du horojn, fakte mi petis grandegan tempon, vi povas resti kiom multe vi volas. Kaj mi verŝajne prezentos dum pli malpli unu horo, kaj poste ni havos tempon por kune babili. Ah, donc, mi, je vous. Ah, unu captige. Ok. Donc, il passe cantige, yes. Mais en fait, il y a multiples problèmes, il y en a un monde. Yes. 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 Yes, mi provis trovi che jam ĉeestis sed ne ok, do mankas akuzativo. Bone, do tio estas la plej grava problemo de la mondo. Interesa afero estas ke ĝi estas solvebla, do ni vidos ke do ni povas tuj zorgi pri ĝi kaj poste solvi la alian. Do la alian do verŝajne konas multajn aferojn, do ekzemple ĉi tie estas problemo pri poluoj. Kaj klima ĉanĝo ankaŭ verŝajne multaj homoj interesiĝas pri tio. Tio estas grava subjekto, pri kio mi havis alian prelegon parte. Kaj ankaŭ estas aliaj novaj problemoj kiel nukleaj danĝeroj, danĝeroj de precipe danĝeroj. Mi pensas ĉi tie pri danĝeroj de nuklea milito. La energio ankaŭ estas grava problemo, sed ĉi tie mi pensis pri tio. Nuclea milito povas esti ege grava, kompreneble. Kaj ni havas de longtempe naturaj katastrofoj, kiuj ĉiam ekzistis kaj daŭre ekzistas, kaj problemoj pro malriĉeco. Kaj ankaŭ antaŭ malmulte da tempo oni komencis ofte paroli pri problemoj de sufero de bestoj en industriaj testigejoj. Mi havis diskuton pri tiu kokojn en kaĝojn, sed ne malmulte homoj pensu pri homojn en kaĝojn. Do estas mia temo ankaŭ fini la kriminulojn kaj ne bezoni karcerojn. Ĉiu aldonos al tiu listo siaj propraj, mi ne dirus problemoj, sed plej interesataj problemoj, plej ŝatataj problemoj. Mia plej ŝatata problemo estas klima ŝanĝo. Do kaj do ni povus trovi multajn solvojn por solvi ilin. Kaj ideo de efikad turismo estas ke okej, ĉiuj problemoj kaŭzas suferon aŭ problemojn al homoj aŭ al bestoj, kaj ni provu eble solvi ilin, sed ni ne povas ĉiujn solvi. Do tio estas la ideo de kompreni kion ni povas fari. Ok, tamen ni povas esti optimistaj.
Exemple, si vous avez un problème qui vous donne la variole, traduit de la France, smallpox en anglais. Donc, si vous êtes de la malsano, qui vous fait un asinti, qui est généralement on y mortas pour tu ou malsano. Qui fait que nous disons que c'est une patrie. 27 millions de personnes qui sont mortes pour tio. Tu as plus de la deux mondes militaires. Certes. Multiple. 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 Ah, en la tout à tempo. C'est le fait que deux mondes militaires existent multiple plus de personnes. Le fait que un homme de la tout à tempo, c'est bien regarder tous les hommes qui vivent sur la terre de la commence de Homaro. Uno sur tridec d'aure vivas hodiaŭ. Yes! Uno sur tridec, pli malpli. Dudek. Mi preferi fas pli ekzakta nombro. Fakte, pri tiu nombro, eble ĝi estas la tuta tempo, se ne vere. Mi dubas ke antaŭ pli ol 2000 jaroj estis efektive malfacila numero. Yes, sed tio ne pezas fakte. Tio ne pezas. Fakte, mi ne scias, sed tre verŝajne pli ol tri kvaronoj estis en ekde 1800 verŝajne. Kaj do ekde 1977 ne plu ekzistas tiu malsano. Do tio estas pro sanai programma in de unigi in tai nazioi do uni la kun mi parola spri unigi tai nazioi por dire che li stas bonai. Ok, bene. Do tiu po da me sta sani dire ok, ni capable a solvi problemoi. Do ni havas espero anche ni po solvi la ian problemoi. Kaj ni havas multajn tipovoj pri tio. Do ni povas uzi nian monon, ni povas politike agadi, ĉiuj politikaj agadoj, manifestacioj, ni povas rekte voĉdoni aŭ subskribi peticiojn, ni povas rekte volontuli al Tejo, mi povas volontuli al aliaj asocioj. Mi kredas, ke ĝenerale kiam mi faras tiun prelegon, ne anstataŭ Esperantistoj, ili ĝenerale ne pensas pri Tejo. Kaj vi povas havi belan ĉemizon? Kiu? Jes, vi povas havi tre belan ĉemizon en la angla. Eble vi havas aliajn povojn, mi ne scias. Pri la sorto ĉemizo mi parolis. Jes, vi povas uzi aliajn kapablojn por helpi la aliajn aŭ solvi problemojn. Bonvolu precizigi la lastan bildon. Oh, la lastan bildo estas, se vi estas super eolo, eble pli verŝajne utilas produkti energion per via forto ol lukti kontraŭ krimuloj en iu urbo. Mi ŝatas tio estas alia. Do tio ne serioze, tio estas por diri, ke mi verŝajne ne pensis pri ĉiuj kapabloj kiun vi havas. Ok, do pri ĉiuj tiuj problemoj la movado efika altruismo pripensas. Kaj ni havas du grandajn principoj. La unua estas la principo de altruismo, kompreneble, kiu signifas dediĉi signifantan parton de niaj resursoj por helpi la aliajn. Resursoj estas vorto kiun mi trovis en prevo. Ĝi ekzistas kaj ekzistas ekzakte tiuj kiun mi volas. Fakte ĝi estas travidebla de la angla, de la franca. Mi ne plu ŝatas la vorton fonton. Rimedo est un peu normal avant. Rimedo. Ne, hai tutti amici che mani la parola su una lingua che ne sta stia impostato della propria lingua che ogni senti un distas. Do mi usa gen. Volta rito è ma e metti volto in e ci sei dietro ma non data che mi mi gioia, mi gioia ma abilos pri vorto i poste, vere gioia. Quanto posto per me? Sed, gesto sed la tuta prelegoso. Ok, la principio de efficazzo estas
que ni provu havi la plej grandajn pozitivajn efikojn per niaj altruistaj agoj. Ok. Ĉu klaras? Ok. Ah, do, kiun helpi? La demando fakte estas, ok, bone, altruismo estas helpi la aliajn. Kiuj estas la aliaj? Do, kiun mi volas helpi? Do, ni volas esti senpartia. Mi volas diri, ok, ĉiuj homoj estas egalaj, aŭ ĉiuj eble vivantoj estas egalaj, eble. Mi ne scias ĝis kie ni povas grandigi tiun principon. Sed ĝenerale homoj vidas altruismon tiel. Of pli ne altruismo helpo. Unue ni helpas al si mem. Kaj poste ni helpas nian familion. Jam unua paŝo al altruismo antaŭ tio ne eĉ ne estas altruismo. Kaj poste ni povas zorgi pri nia komunumo, kaj poste pri nia lando, kaj poste finfine ĝis la tuta mondo. Ĉiuj esperantistoj ĝenerale jam atingis tiun punkton. Sed ne ĉiuj en la mondo certe atingis tiun punkton. Kaj mi metis tiun cirklon por diri ke mi povas helpi eĉ pli al la tuta mondo. Kiun pli? Kiam vi malkovras eksterteron? Yes, fakte. Sed mi ne malkovras. Mi povas helpi eksterteron en malkovri. Tio ŝajnas kiel sensencaĵo. Al ne vi faras, tio havas sencon. Mi pensis ke do mi metis la bondon, mi povus usmi bovin kuti la homaron. Poste do kompreneble estas bestoj, kiun ankaŭ ni povas helpi. Kaj mi ege ŝatus pensi pri futuraj homoj kaj futuraj bestoj. Kompreneble. Tio eble estis tute evidenta por vi ĉiuj, sed tamen tio estas parto de la procezo. Unu ni pensas, oh, estas teruraj, estas infanoj kiuj mortas en la lando, kaj poste oni konscias ankaŭ pri klimatoŝanĝo kaj aliaj problemoj. Do la ideo ni ŝatas en efika turismo grandigi tiun moralan cirklon por pensi pli kaj pli kaj pli. Pli aliaj homoj. Do kaj fakte en tiu bildo estas vere filozofia debato, kiu estas sufiĉe komplika, ĉar mi diris al vi kion mi pensas, kaj mi pensas ke mi povas helpi al ĉiuj homoj nun kaj poste, ĉiuj bestoj nun kaj poste, laŭ niaj kapabloj, kompreneble, kaj laŭ niaj scioj. Kaj homoj diras ke la justa kriterio estas senteco. Ni devus helpi ĉiuj estuloj, kiuj kapablas senti bonfarton kaj malbonfarton, senti feliĉon kaj malfeliĉon. Tio estas unu vidpunkto, kaj tio fakte ne estas la tuta vidpunkto de efika altruismo. Mi kredas, se tiu prelego estas interesa, se vi pensas du aferojn. Se vi pensas ke bonfarto de estuloj estas iom grava. Kaj se vi pensas ke konsekvencoj de viaj agoj estas iom gravaj. Simple. Vi ankaŭ rajtas pensi ke intencoj anstataŭ viaj agoj estas gravaj. Vi rajtas pensi ke ne nur bonfarto, ne nur feliĉo kaj sufero estas gravaj. Povas pensi ekzemple ke libereco estas grava, aŭ egaleco estas grava, aŭ scio kaj scienco estas gravaj. Vi rajtas pensi tion. Sed se vi pensas ke do ke ni pli fajfas la konsekvencojn de niaj agoj, nur la intencoj gravas. Kaj se vi pensas ke bonfarto kaj sufero ne tute ne gravas, mi kredas ke vi tute ne interesiĝos pri tiu ĉi prelego. Do ni havas primeble tiun problemon, ke senteco eble estus bona kriterio por inkluzi iun en tiu ĉi morala cirklo, sed tio estas diskutinda kaj diskutata. Ok, do,
tio signifas que ne estas malsamo, ne devos havi, ne devos esti malsameco inter helpi familiano o alia homo je la alia flanko de la mondo? Tre bonega demando. La ĝenerala pozicio de efikaltruismo kiu mi trovas tute taŭga estas ke vi ne devu pensi efikaltruismo la tutan tagon. Vi freneziĝus, certe. Kaj fakte se vi pensas Esperanton la tutan tagon, vi same freneziĝos. Oh, ĉu iu ĉi tie pensas Esperanton la tutan tagon kaj estas ŝokita? Okay, do mi vere konsidas dediĉi parton de sia vivo al altruistaj agoj. Kaj pri tiu parto de la de nia vivo mi konsideras ke familiano same estas same valora ol iu alia en la mondo. Sed nur por tiu parto eble ni proponas foje 10% de viaj financoj, ekzemple. Tio estas nur ekzemplo, mi ne eĉ ne faras tion. Con la resto de via vivo, per la resto de via vivo, per la resto de via tempo, de via mono, faru kion vi volas, helpi via amio, se vi volas, helpi al homoi kiuj petas monon sur strato, se vi volas, tio estas alia afero. Kaj konservu tiun gravan parton de via vivo por vi mem, kaj por vivi en via asocio, kaj tio estas, ĉar tio estas ege grava. Ĉu klaras? Do. Do. Okay. Do. Nun ni scias kiun ni volas helpi, sed kiel. Kaj ni havas multajn eblajn agojn. Ni povas propagandi por Esperanto, ni povas kuraci homojn en riĉaj landoj, en disvolvantaj landoj. Dankon. Mi ĵus lernis tiun vorton. Ni povas fari multajn diversajn aferojn, ni povas politike agadi. Kaj la ideo estas nun provi scii kiuj estas la plej bonaj agadoj. Kaj tio estas malfacila, sed tio estas ege pripensinda. Do ni komparus agadojn kaj decidos finfine, okej, ni decidas helpi al tiu flanko, al tiu flanko, ni decidas dediĉi resursojn al tiu kampo da agadoj, al tiuj problemoj, al tiuj homoj. Kaj tio fakte kreas tre malfacilajn, malagrablajn elektojn. Ĉar se vi pripensas pri ĉiuj fareblaj aferoj, vi certe komprenos, ke vi ne povas fari ĉion. Kaj vi konscios pri kion vi ne faras. Kaj tio estas tre malagrabla, ĉar estas homaj vivoj anstataŭ malantaŭ tion. Do se vi decidas, okej, mi faru tiun agon por helpi al tiuj uloj, vi pli malpli forlasas aliaj homoj, ĉar vi eĉ ne povas zorgi pri ĉiuj. Kaj tio kreas tre malfacilajn decidojn, kiu ni fakte ne volas fari, sed ni tamen preferas fari ilin konsciante ol nekonsciante, nur pensante, oh jes, mi provis tiun agadon, mi faru ĝin kaj mi ignoras la aliajn eblecojn. Do tio estas malfacila, jes. Ĉu vi havas ekzemplojn por kutimaj altruistaj agadoj, kiuj tute ne estas efikaj? Ekzemple, aŭ vi diris, ke kutimaj superherooj ili ne ekzistas, sed ja estas kulturaj ideoj, ili ĉasas krimulojn anstataŭ provizi senĉesan energion, ĉar ili estas senĉesa fonto de energio. Kaj tiaj aferoj verŝajne ekzistas sufiĉe ofte, ke homoj faras unu agadon, kiu tute ne estas efika. Estas pluraj ekzemploj. Mi povas paroli pri bestoj. Se vi volas helpi al la bestoj, estas do pli malpli 20 miliardoj da bestoj kiuj estas kreskigitaj en industriaj firmaoj pli malpli ĉiujare kaj mortigitaj en tero e multe da sufero. Kaj fakte ekzistas multaj homoj kiuj disdonas monon por bonfarto da bestoj. Sed mi kredas, ke 90% de la mono kiu
estas dedicita al helpo al bestoj, estas por ketoj kaj hundoj. Kaj ni povas vidi, ke verŝajne tio estas la plej taŭga elekto. Ne tute ne, ĉar ni ne ŝatas ketoj kaj hundoj. Kompreneble ni ŝatas ilin, sed tamen ni povas pensi, ke okej, se ni prenas iom neŭtralan vidpunkton. Ni povas konsideri, ke okej, estas kelkaj bestoj kiuj estas ĝenerale sufiĉe bone zorgataj. Kaj ni dediĉas multe da mono por pli helpi ilin kaj tute ignorante la aliajn, kiu estas en teruraĉa situacio. Ne, mi havas alian ekzemplon, se ni kaj fojfoje oni scias, ke la mono por iu organizo por helpi en iu lando iras rekte por helpi nur la diktatoron en tiu lando. Tiu io sense estas kontraŭefika. Jes, fakte ekzistas neefika altruismo, kaj ekzistas kontraŭefika altruismo, fakte. Ankaŭ. Sed pri kontraŭ efika altruismo ĉiuj ĉiam samopinias. Pri neefika altruismo foje estas vi ne rajtas forlasi hundoj kaj katoj. Malfacila decido. Ekzistas aliaj ekzemploj pri homoj ankaŭ. Tio estas fakte estas multaj ekzemploj tie. Ni povos provi aliajn. Ĉu bone? Fakte mi pensas, ke kontraŭ efika altruismo kutime ne estas tiom facile videbla. Jes, vi pravas. Kaj ĝi ne ekzistas entute. Jes, vi pravas. Sed okej, jes. Do la celo fakte efika altruismo certe devus rekomendi ne fari kontraŭutilan altruismon. Kompreneble ni faras, sed tio ne estas nia precipa laboro. Multaj aliaj asocio zorgas pri tio. Ne sufiĉe, kompreneble, sed okej, bone. Do ni havas kompleksegan mondon kaj do ĝuste tio kion jen aĵus diris estas ke okej, mi donas monon por helpi homoj en tiu lando kaj finfine la tuta mono iras al la poŝon de la diktatoro. Kiu? Ok, bone. Do, en tiu kompleksa mondo estas malfacile trovi kiuj agadoj estas efikaj, kiuj agadoj estas malefikaj, kiuj agadoj estas simple neefikaj. Do, ni povas unue konsideri nian intelektualan vojon al scio. Ok, do, ni akceptu ke ni havu du fontojn da necerteco. La unua estas necerteco pri nia nuna mondo. Ok. Kiel estas nia mondo nun? Ĉu estas diktatoro en tiu lando? Kiel bone kaj en terure ĝi estas? Ĉu tiu ago funkcias aŭ ne funkcias? Do tiuj gravaj demandoj fakte. Ekzemple, se mi disdonas monon en iu lando, iu malriĉa lando, por ke homoj povu aĉeti bazajn aferojn por sia propra vivo. Mi ne fakte scias, ĉu tio estas efika, ĉu tio estas fakte kontraŭefika. Tio estas malfacile esci. Do la ideo estas okej. Do ne pripensi dume aŭ ne polusigi, kiel diris la kunĉiama imatene. Mi ŝatas la vorton polusigi fakte. Do simple pensas okej, tiu situacio estas de tiu flanke ĝi estas bona, de tiu flanke ĝi estas malbona, do tio estas malfacile kaj ĝi stabiligis siajn kredojn laŭ novaj informoj. Do prenu novajn informojn kaj provu trovi kio estas vera, kio estas malvera, kio estas plej verŝajna, plej verŝajna, kutubo. Kaj do prenu informojn de ĝustaj fontoj, iru al la venonta prelego de la kun pri tio por ricevi informojn. Tio ne estas la fakulo. Kaj la dua punto de malsateco, de necerteco, estas ke okej, la konsekvencoj de niaj agoj ni ne scias, kio okazos. Sed pro tio ni proponas pripensi laŭ matematika averaĝo, pensante okej, tiu agado eble funkcios, eble ne funkcios. Se ĝi funkcias, tio estos la konsekvencoj. Se ĝi ne funkcias, tio estos la konsekvencoj. Ekzemple, se ni parolos pli gravaj aferoj, ekzemple, se vi volas lukti kontraŭ klimatoŝanĝo, vi povas krei novan politikan partion
por batali contra utio aŭ aliĝi al iu ekzistanta partio, sed fakte eble vi tute fuŝos ĉion, malsukcesos selektiĝi kaj estos neniu utileco, eble kontra utileco kaj eble vi venkos, ke tio estos mojosa utileco. Do vi ne scias, sed vi povas provi pensi ok, kio estas mia probablo venki kaj ĉu tiu elekto valoras aŭ ne. Tio estas ĝenerale ege malfacile kalkulebla, sed por kelkaj precizaj agadoj tio estas kalkulebla, kaj por pli ĝeneralaj agadoj tio tamen permesas pripensi. Eĉ ne kun malprecizaj nombroj. Bone. Ah, ekzerco. Do, imagu vi estas ministro en... Kiu? Yeah! Yes, do. Do, vi estas ministro en iu disvolvanta lando. Mi devas reskribi tiun frazon. Ne legu ĝin. do, kaj la ideo estas kreskigi la labor la lernejo tempo de la infanoj en la lando. Tio estas la celo. Do, verŝajne multaj homoj pensas, ke tio estas bona celo. En la unua okazo de tiu prelego estis iu en la ĉambro, kiu diris: pardonon, mi pensas, ke tio estas ege malbona celo, ĉar lernejoj estas ege malbonaj. Mi pensas tiel. Okej. Ok, vi rajtas pensi, ke tio estas malbona celo, ke tio estas kompreneble diskutinda. Kompreneble. Fakte mi ne forte kontraŭas, ke tio estas tre bona celo. Se mi skribus eduka tempo, tiam mi tuj konsideras tion al bone, sed lernejo tempo, la lernejo en Germanio estas tio tute malbona, ke mi ne povas konsenti tion. Uzi rektaj kondiĉaj kondiĉaj. Wow, ne legu tiun lumbildon. Donoj de mono al familioj. Vi povas fari tion. Do, si la infano iras al lernejo, vi donas monon al la familio. Vi povas proponi senpagaj lernejaj uniformoj. Ok. Okay. Pri la profitoj de edukado pri liaj futuraj enspezoj, vi povas fari tion. Kaj vi povas plibonigi la sanon de la infanoj. Ĉu tio plilongigos la lernejo tempon? Eble. Laŭ mi tio plilongigos la labortempon, ĉar la infanoj povas pli bone labori. Eble. Okej, kiu pensas, ke la plej efika estas la unua? Neniu, okej. Ah, tamen, unu, okej. Ok. Ĉu elektu la plej efika en via kapo. La unua dependas, kiel maniere oni faras tion. Jes, kaj kiom da mono, kompreneble. Ekzistas projektoj, kiuj por ĉiu tago de ĉeesto ricevas rektan sumon de mono, kiu verŝajne pli efikas, ol se estas iu ĝenerala mono, kiu ricevas sen iu. Verŝajne. La plej efika dependas de la konkreta lando, ĉu ne povas... Yes. Tre ĝusta. Ĉu vi do ne... Ĉu vi ne volas ludi? Ni tamen ludu. Okej, kiu pensas, ke la unua estas la plej grava? Por Tanzanio mi diras... Okej. Kvar homoj. La dua? Unu, bone. La tria? Kaj la kvara? Wow, la kvara estas pli sukcesinda. Sukcesa.
Do, jen la rezultoj. Vi pravis, tio estas la kvara. Do tiu, tiu, okej, tio estas tute nelegebla. Do tio estas pli sano, do tio estas ĉi tie du agadoj pli sano, do por cent dolaroj elspezitaj en plibonigi la sanon de de infanoj, vi gajnas dek unu jaroj de da lernej tempo. Ĝi estas tre multe. Ĉar ili estas sanaj, fakte tio estas agado por disdoni vitaminojn pli malpli kaj feron al la infanoj. Do tio ne estas kontraŭ malsana afero, sed ĝi ne estas satelika. Tio estas kontraŭ vermoj en la stomako. Sed fakte la afero estas ke tiuj agadoj por ĉiu infano estas ege malmulte kosta. Pro tio la una kvanto da mono uzita vi havas grandan impacton. Do ni povas vidi ke okej, kiam ni sanigas la infanojn, ili povas iri al lernejo. La alia sufiĉe efika agado estas kiom da tempo vi bezonas por iri al lernejo. Tio ankaŭ estas grava. Do ni povas multe diskuti tiun ekzemplon. Ĝi estas fakte en unu lando. Do mi eĉ ne plu scias kiu lando, pardon. Fakte ne ĉiuj estas en samaj landoj. Do tio estas fakte tre malfacilaj studoj. Tio estas hazarditaj testoj. Do vi prenas multajn vilaĝojn kaj elektas hazarde en kiu vilaĝo vi faras kiun agadon, kaj konservas testo vilaĝojn kie vi faras nenion, rigardas ĉion kaj rigardas la diferencojn inter la vilaĝoj. Tio estas kostaj studoj. Mi ne faris tiun studon. Do vi povas pensi, aŭ ĉu ni faru tiun studon aŭ ne. Tio estas fakte grava demando. Ĝenerale tiuj studoj estas tamen helpo. Ili povas esti kvazaŭ krom efikaj studoj, ĉu ne? Oni simple ĉiukaze disdonis vitaminojn en iuj vilaĝoj kaj donis monon en alia vilaĝo kaj tiel plu. Jes. Kaj poste estas metadatoj, ĉu ne? Datumoj. Jes. Mi havas komencon pri rezulto, ĉar mi demandas min kio prelegebla diferenco, kio bone tio helpas al ekzemple kombino iri al lernejo. Ĉu estas diferenco de efiko, ĉar mi pensas ke ĉu estas ekzemple se oni helpas al knabinoj ricevi la menstruprotektilon, ĉu tio povos. Ok, mi vidis... Mi vidis la lasta balka. Ču? Kje? Absolut lasta. Ah, mens falke. Ah, fek. Fakte, mi vidis aliajn studojn pri tiu temo, kiam temis pri fari specifajn agadojn por ke knabinoj iru al lernejo, kaj tio estis sufiĉe efika, ne tiom efika en sanaj programoj, sed tamen tio estis sufiĉe efika eble je tiu nivelo pli malpli. Do tio estas ne tute stulta fari specifajn agadojn al knabinoj, sed malpli nun en la nuna mondo tio povus ŝanĝi rapide. En la nuna mondo la sanaj agadoj estas multe pli efika. Agado ege helpas por ke ĝenerale infano iru al lernejo, sed ne ege helpas kontraŭ genra malegaleco. Mi trovas por vi pli detalajn datumojn. Okej. Ĉar fakte vi helpas al virinoj iri al lernejo. Kompreneble, ĉar tio helpas al ĉiuj. Okej. Do bone. Do tio estas unu kosta studado. Tio estas fakte ege interesa, ĉar mi povas vere fari elektojn pro tio. Sed tamen oni povas diri, okej, do ni povas elekti agadojn, sed kaj povas esti grandegaj malsamoj. Do fakte tio estas la kialo pro kiu efika altruismo estas interesa. Se ĉiuj agadoj estus pli malpli same efika, ni preferus elekti, ni simple farus. Sed
Tiel se vi hazarde electas unue, vi verŝajne maltrafas multe da efikaj eblecoj. Yes? Ĉu vi havas gerne informon kiom da help-organizoj fakte kolektas la datumojn por diveni kiom efektive la propra agado estas? Mi povas doni ekzemplojn je la fino de ĉiama kiu faras tion. De asocioj kiuj faras tion. Ok. Sed fakte estas foje filozofia vidpunkto en kelkaj asocioj, interalie kelkaj grandaj asocioj, dirante ok, tiuj estas homoj, oni ne faru eksperimentojn pri homoj, do ili ne havas tiujn datumojn. Do. Kiu? Vi ne povas fari tiun eksperimenton. Se vi ne faras la eksperimenton, vi ne havas la datumojn. Da, do ili elektas alimaniere. Yes? Sed tiu ja estas exacte la demando kiu temas pri moralo. Do, se oni diras, ke ni volas disdoni al ĉiuj, ke ni povas disdoni al ĉiuj, ni disdonu al ĉiuj, sed se ni ne povas disdoni al ĉiuj, ni uzu tion kaj akiri iom da scio pri tiu, ĉu ni opinias, ke tiu estas malmorala? Oni povas unue provi en malgranda kvanto de homoj kaj tiam se bone funkcias. Se tiu estas exacte la afero pri kiu homo diras, ke tiu estas jam malmorala, kion mi diras. Do tiu estas unu vasta diskuto, kiun oni povas havi. Jes. Do en efikaj esploristoj ni ne kontraŭas tiujn studadojn. Kompreneble, ĉiuj studadoj estas malsamaj, mi ne konsentas al ĉiuj ajn studoj, kompreneble. Jes? Kiel oni mezuras la efikecon, ĉu estas kvazaŭ oni kalkulas unu numeron, kiu kvazaŭ estas pezita dolaro aŭ io, kaj personoj kiujn oni povis atingi per la metodo? Jes, estas pluraj grandaj unuoj, do tiu unuo estas tempo de lernejo. Okej, estas iu tre grava unuo, estas kiom da sanaj jaroj vi gajnis per iu saniga programo por ĉi per ĉiu aŭ kiom da mortoj vi evitis aŭ estas vi povas trovi aliajn unuojn, sed tio ĝenerale estas uzataj fakte en sanigaj programoj en politika en sano politikoj ni ĝenerale uzas tiajn unuojn. Kiu fakte venas de iu teamo de saĉistoj en Afriko, kiu estis rekte implikitaj en tiuj problemoj. Ok, bone. Unu interesa unueco, kiu ne ofte uzas, estas quality adjusted life year, do kvalite adjustita vivjaro. Jes. Ekzemple, se vi iel iome malsaniĝus kaj perdas unu gamon aŭ ion. Yes, yes. So this angle is so we use the same set of this valor. And la angle is just that is and quality. Utilai un nuovo semine rete Paolo Spiri. Oh, fate è bene una domanda. Do ni vez nas ilojn, okay. Sed okay, do estas tre kompleksa taksi Einstein agoni. Do ni povas foje fari, sed ne ĉiam. Do estas interesa ideo estas ke anstataŭ taksi la agadojn, ni povus taksi rekte la problemojn. Vi pense okay, do ni havas problemon ke estas multaj homoj kiuj estas ege malsanaj kaj fakte tio estas pro malriĉeco, ne pro tre malfacile kuraceblaj malsanoj. Do ekzemple tio estas problemo. Ni povas taksi rekte tiun problemon anstataŭ taksi ĉiujn solvojn al tiu problemo. Ni ankaŭ povas taksi klimatoŝanĝon aŭ ni povas taksi aliajn gravajn riskojn kiujn mi pridiskutos. Ni povas taksi gravecon de la problemoj pri la bestoj en la firmaoj. Do ni povas taksi rekte la problemojn kaj por tio ni proponas pensmanieron. Kio estas en tri punktoj. La unua punkto estas la graveco. La graveco estas kiom da homoj aŭ kiom da individuoj, kiom da estuloj estas tuŝitaj aŭ afliktataj
de tiu problema, que kiom multe. Do, se mi prenas iun piketilon kaj pikas tiuj vi iomete, mi afliktas as multajn homojn. Sed malmulte. Ne provu la eksperimenton. Do, kaj se estas iu problemo kiu recte mortigas unu el ni povas pensi ke tio estas pli grava ol la alia. Do, kiom da homoj aŭ bestoj tuŝitaj? Kaj kiom grande? Tio estas la graveco. Kaj vi povas uzi multajn unuojn por mezuri tion. Tio estas la ĝenerala ideo. Do, graveco, la dua estas solvebleco. Do, ĉu ni kapablas solvi tiun problemon? Do, mi ne havas ekzemplon de nesolveblaj problemoj. Ne, la ekzemploj de nesolveblaj problemoj estas tro polemikaj. Do, se ni povas imagi ke estas gravegaj problemoj, ke multege da homo, multege da bestoj suferas pro tio, se ni tute ne scias kion fari kontraŭ tio. Tiam, ne zorgu, eble metu kelkajn serĉistojn pri tio, kelkajn sciencistojn, sed malfacile fari pli ol tio. Do, tio estas la ideo ke se vi havas nesolveblan problemon, ne traktu ilin. ne zorgu pri ĝi. Se ĝi estas vere malsolvebla, kaj se tiu alia problemo estas tute solvebla, se vi vere scias kiel solvi ĝin, tio estas bona kialo por ekpripensi pli ol okej, mi faru nun, ĉar ni kapablas fari. Kaj la lasta punto, kiu estas la plej grava, estas neglekteco. Do, ĉu jam multaj homoj zorgas pri tio? Ĉu estas jam multe da resursoj kiuj estas elspezitaj al tiu problemo? La plej forta ekzemplo pri tio estas verŝajne kancero. Kancero estas ege grava problemo. Mi ne konas bone statistikojn, sed mi kredas ke en Francio inter triono kaj duono de la homoj mortas pro kancero. Tio estas tute horrorege. Verŝajne verŝajne sufiĉe aĝe, sed tamen multaj homoj mortas kun kancero je la fino de sia vivo. Tio estas tre grava problemo. Sed jam multege da homoj laboras pri tio. Do se mi diras, okej, mi iras labori kontraŭ kancero, tio verŝajne ne faros tre grandan ŝanĝon. Ĉar ĉiuj facilaj aferoj por solvi kanceron jam estas faritaj, restas tre malfacilaj agadoj por lukti kontraŭ kancero. Alia ekzemplo pri tio, pli polemika, kompreneble, estas klimatoŝanĝo. Klimatoŝanĝo estas ege grava. Multaj homoj suferos pri ĝi. Kaj jam iom suferas, sed precipe suferos. Kaj ni pli malpli scias kiel solvi ĝin. Kaj sed fakte sufiĉe multe da homoj jam zorgas pri ĝi. Do fakte, laŭ mia opinio, ne sufiĉe. Sed kompare al aliaj problemoj kiuj ni vidos poste, estas tamen sufiĉe multe da homoj kiuj zorgas rekte pri klimatoŝanĝo. Do ni povas pensi ke se ni nun ĉiuj eklaboras de morgaŭ pri klimatoŝanĝo, tio ne faros ege grandan diferencon. Kaj ni uzos agadon kiu estas eble ne la plej efikaj, ĉar la plej efikaj agadoj jam estas faritaj. Se la problemo ne estas solvita, tio signifas ke ĝi estas malfacile solvita. Aŭ eble ni povus subite pensi pri nova maniero lukti kontraŭ klimatoŝanĝo, kaj tio povus esti ege efika, kaj se ĝi estas nova, ĝi estas tute neglektita, kompreneble. Sed se ni rekte decidas lukti kontraŭ klimatoŝanĝo kun komunaj agadoj, tio ne estas, verŝajne estas malpli efika ol zorgi pri alia problemo kiu estas tute neglektita, kaj ni vidos kelkajn. Ĉu vi komprenas? Ĉu tio estas klara? Okej, bone. Kun tiuj tri kriterioj, graveco, solvebleco kaj neglekteco,
oni povas apliki ilin al komunaj problemoj de la mondo kaj trovi kelkajn ekzemplojn. Kaj estas tri grandaj kategorioj. La unua estas sano kaj malriĉeco en disvolvantaj landoj. Do fakte en disvolvantaj landoj, se vi alvenas kun sana programo, politika programo pri sano aŭ iu alia tia afero, kaj kun sufiĉe da mono vi povas fari multe, multege fakte. Ĉar sufiĉe ofte en tiaj landoj homoj mortas pro problemoj kiu estas tute solveblaj kun niaj propraj kapabloj de riĉuloj. Do la afero estas ke do tiu la ideo estas ĝenerale sanaj programoj estas sufiĉe bonaj, ĉar unue tio estas ege efika, kaj due tio estas sufiĉe respektanta aj agadoj. Ni vedas, ni kuracas homojn kaj foriras, kaj ni ne prenas politikan povon aŭ iu alia problemo. Do tio estas fakte sufiĉe bona agado pri kiu ni povas pli malpli esti sufiĉe certa pri bonaj konsekvencoj. Malpli da malcerteco pri tio. Estas aliaj agadoj en malriĉaj landoj kiu estas pli dubindaj. Oni pripensu pri la konsekvencoj. Jes, kompreneble, oni diras ĉiam en pripensi la konsekvencoj. Sed se vi ĉiam diras, ke mi dubas pri la konsekvencoj, mi ne faru. Do, mi faru nenion. Do, tio estas la unua granda temo. La dua estas, sufero de bestoj en industriaj kreskigejoj. Do tio estas do tio vere dependas de kiel vi taksas valoron aŭ moralan valoron pli malpli de bestoj. Sed tamen oni povas pensi ke eĉ se ni diras unu koko estas centfoje malpli grava ol homo aŭ milfoje aŭ dekmilfoje, eĉ kun tiuj nombroj tiu problemo estas grava. Krom se temas pri ankaŭ koko. Ege grava. Ĉar fakte mi ne scias pri ovoj, mi sufiĉe konsentas pri vi, sed do ĝenerale tiu ideo estas ke kiam vi solvas iun problemon, vi povas havi aliajn bonajn konsekvencojn. Do ekzemple, se vi ĉesas kreskigi kokojn tiel, vi havos eble pli sanajn ovojn. Aŭ kontraŭe, se vi decidas havi pli sanajn ovojn, vi ne plu havos tiun problemon. Kaj foje tre bona strategio estas trakti etan problemon kiu havos konsekvencon de trakti grandegan problemon. Kaj kelkaj homoj kiu estas tre lertaj pri klimatoŝanĝo pensas ke fakte pro multaj kialoj ĝenerale aliaj politikistoj pli fajfas pri klimatoŝanĝo. Ni povas diskuti kial, precipe ĉar neniu lando havas rektan intereson solvi fari efortojn se la aliaj ne faras. Do kaj eĉ la aliaj faras. Do ni povas pensi ke fakte por trakti klimatoŝanĝon ni povas provi trakti aliajn problemojn kiuj havos konsekvencojn traktado de klimatoŝanĝo. Ekzemple, en Francio ni estas vere dependanta de nafto, kaj ni povas konsideri ke tio estas vera problemo por Francio. Do ni traktu tion, bone, ni traktis klimatoŝanĝon. Tio estas strategio, eble ne ĉiam bona, sed tamen alia afero, do tio estas kokoj, sed kompreneble bovinoj ankaŭ gravas. Bovinoj ĉiam gravas, kompreneble. Se vi ĉesas kreskigi multege da bovinoj, vi solvas sufiĉe signifantan parton de klimatoŝanĝo. Pro metano. Vi parolis pri problemsolvoj kiuj havas plian pozitivan krom efikon kaj ankaŭ solvas alian problemon. Ĉu vi ankaŭ
consideras la malon se vi solvas un problema kaj creas alian problemon. Kompreneble. Se vi solvas iun, se vi riĉigas malriĉulojn en disvolvantajn landojn, eble ili manĝos pli da viando. Et il y a aussi un problème, c'est à toi. Mal facile, tu n'es mal facile. Do tamen ni povas konsideri ke tiu problemo estas ege grava, precipe ĉar estas multege da bestoj konsidere kiuj suferas pro tio. Ni parolas pri 20 miliardoj da teraj bestoj, da grundaj bestoj kaj 1000 miliardoj da fiŝoj, kio ankaŭ teble suferas pro tiel. Ok, lasta temo estas tutmondaj katastrofaj riskoj. Do, vi rekonis nuklean militon. Dankon. Tio estas riskoj pri artefaritaj inteligentoj. Mi tuj parolis pri ili. Ĉar ne havas kiom da tempo restas? Pasis horo, perfekte. Tio estas la lasta estas biologiaj riskoj. Fakte, pluraj seriozaj sciencistoj pensas, ke en nia nuna tre konektita mondo la risko de grandega pandemio estas ege grava. Kaj tio povus esti subite teroregan problemon. Ni povus... Kio? Fakte estas pluraj homoj kiuj tre serioze pensas pri tio. Kaj ni eble reparolos pri tio, ĉu indas mortigi ĉiujn? Ĉion. Jes, fakte mi tute malkonsentas. Sed tio estas mia propra pozicio. Sed tamen interesa afero ni povos reparoli, sed homoj kiuj pensas, ke fakte pli bonus mortigi ĉiujn. Ili pensas tiuj homoj, ke pli bone kunlabori kun homoj kiuj volas plibonigi la vivon de ĉiuj ol provi ĉiujn morti. Rekte, tio estas verŝajne kontraŭproduktiva. Ok. Mi estas sufiĉe ŝokita, fakte. Eviti suferon kaj ekzemple se estas tiu pandemio, homoj iom post iom mortas kaj ekzemple homoj mortas ĉar homoj suferas ĉar ili antaŭe estas malsanaj kaj ili perdas familianojn kaj tiel plu, sed kontraŭe la ekzemplo kun la nukleara milito ĉiuj unu momento al la alia eble ili mortas eble ne ĉie, sed tio Martin, zu rapide? Yes. Mit absoluten Kontrauers Morton, dazu ist das Problem, der Problem, in das ihr soll nicht mehr
efektiva agado. Ok. General. Interesa. Interesa. Mi interesa. Do, pri tiu problemo, tiu estas sufiĉe interesa problemo. Unu grava organizo de psikiatrismo kiu nomiĝas 80,000 horoj, mil okdek mil horoj, mi parolos pri ili poste. Ili pensas ke tio estas la plej trakti ekzistas. Jes, la plej traktinda problemo hodiaŭ. Ne plej la plej grava, sed la plej traktinda. La plej traktinda. Ĉar fakte do la problemo estas en kelkaj vortoj mi ne parolos de poste. Do artefarita inteligento forte progresas nun kaj mi havas bildon kiun mi ege ŝatas kiam homoj ekflugigis maŝinojn dum longa tempo ili ne sukcesis unutage ili sukcesis kaj post malmulte da fakte la flugantaj maŝinoj ne longtempe flugis je la exacta rapideco de birdoj. De? De birdoj. Ah. Ĉu ne? Do, ni volis flugi kiel birdoj, kaj rapide ni flugis multe pli bone ol birdoj. Tio povus okazis tute same kun inteligento. Do, ni volus krei inteligento kiel naturo faris. Do, homa inteligento. Oh, mi ne eniros tiun debaton. kaj verŝajne ni povus tute tre rapide fari multe pli bonan inteligenton. Kaj plie, tiu inteligento ekde la momento ol kiam ĝi estos pli bona ol ni, ĝi povos rekte krei pli bonajn inteligentojn. Do tio povas esti ege rapide. Potencaj, ne bonaj, potencaj. Jes. Do, se ni kreas tiun potencegan inteligenton, la genera ideo estas ke ni tute ne povas antaŭscii kion ni faros. Ni povas provi antaŭscii kiuj estus siaj celoj, ĝiaj celoj, sed tio estas malfacile kaj fakte tio vere estas la problemo. Kaj se la celo de tiu inteligento estas malbona por ni aŭ sufiĉe malbone pripensita, eble verŝajne ni povus fari nenion kontraŭ. Kaj fakte mi multe pripensis tiun problemon kaj mi komprenis ke krei simplan butonon por malĉaĉi tion fakte tio ne funkcias, ĉar pro multaj kialoj. Do fakte mi ne volas paroli, mi volas daŭre trakti aliajn subjektojn, sed se vi volas, ni reparolos pri tio dum babilrondo. Sed fakte tio estas ege grava, kaj persone mi pensas ke tio estas iom pli urĝa ol klimatoŝanĝo. Eĉ se mi estas frenezulo pri klimatoŝanĝo. Jana, ĉu vi tamen volis diri ion? Mi fakte volis, ĉar mi daŭre ne komprenas la koncepton de tiu diskuto, ĉar mi pensas ke inteligento peco en si mem nenion povas fari por do la homoj ili povas ion konstrui la inteligentecon, ĉar ne havas manon kaj ili povas konstrui maŝinojn. Okej, mi vidas kion vi volas diri, ni parolos poste. Fakte ekzistas maŝinoj nur sur interreto, vi povas fari multajn aferojn, do ni parolos. Sed do tio estas laŭ efika altruismo, tio estas ege grava, kaj mi vere konsilas al vi pensi pri tio, eble legi artikolojn de Nick Bostrom. Homo Deus. Legi Homo Deus. Jes, eble. Jes, tio estas de Yuval Harari. Jes. Super intelligent de Nick Bostrom. Kio ne ekzistas en Esperanto. Bedaŭrinde. Ok, konkrete. Revenu al la tero. Do, ok, do, ni vidis tiun problemon, ke ni povas taksi la agojn, kiuj ŝajnas prioritataj al ni. Kaj do, ni unue pensas, ok, tiu ago ŝajnas bone, tiu ago ŝajnas malbone, ni rekte elektas iomete tiel, kaj poste ni laboras pli por scii kiuj estas la plej bonaj.
Kaj ankaŭ do fakte tion ni jam faris. Ni jam parolis pri tio. Kaj ni ankaŭ devas kalkuli niajn disponeblajn resursojn. Ĉar fakte tio estas tre bona havi iun programon kiu permesas tre bonan agadon per $100, sed vi devas havi la $100. Kaj se vi povas havi 200, vi povus agadi duoble pli. Do interesa afero estas kiuj estas niaj resursoj. Do tio estas de Francio, ĉar tio estas farita el Francio. Se vi havas iom pli ol la baza enspezo en Francio, tio estas iom pli por unu plenkreskulo. Do vi estas en la vi estas en tiu parto de la popolo, de la monda popolo. Vi estas fakte sufiĉe riĉa. Mi faru stupegan demandon, sed nur por esti certa ke vi ja parolas pri enspezo jare? Jes, jare. Jes, jes, jare. Bona demando. Jes. Ĝi estas jam rilatigita al la malsamaj vivokostoj en malsamaj landoj aŭ ne? Ah, fek. Fakte, iu jam demandis tion al mi, kaj la respondo estas mi ne scias. Kaj la dua respondo estas ke fakte verŝajne la interesa afero ĉi tie estas ne kolektita laŭ la kosto de la vivo, ĉar tio reprezentas via monpovo kaj via monda monpovo devas esti mezurita rekte kaj ne rilate al la kosto de la vivo en via lando. Ĉu bone? Sed tamen ambaŭ nombroj estas ege interesaj. Compreneble. Yeah. Sed mi pensas tio estas en relative kaj mi ne fortege konsilas al tiuj homoj doni multege da mono. Sed kial ne? Se vi havas tiun kvanton da mono, mi havas iom pli. Do kaj ke vi volas doni iomete, tio estas tre bona. Kaj se vi decidas doni 100 €, tio povas fari. Dek unu jaroj de lernej tempo en alia lando. Ok. Bone. Ĉu komprenas? Dek tri foje la averaĝa enspezo de la mondo. Do, mi ĉuraj scias kion fari. Mi nomos vin riĉuloj. Ne. Ne, mi ne scias. Ok. Sed ne estas la pli riĉaj personoj kiu donas pli. Dependas, fakte. Ok. Do, jes. Riĉaj homoj, kelkaj riĉaj homoj donas multe. Kio? Kelkaj riĉaj homoj donas multe. Ekzemple, J.K. Rowling. Gagnis multege da mono. La tre riĉaj homoj ne donas propran nomon. Monon donas nur la interezon de la banko. Tro komplika demando por esti traktita en unu minuto. Kiu Bill Gates donas pli ol la interezon de la banko? Li donas nur la interezon. Sed estis iam tio estas iu flanka debata, ĉar ĝi iusence forprenas la respondecon de tio, ĉu ni donas monon. Mi pensas, tiuj riĉuloj ne donas aŭ donas. Estas tiu ideo, ke verŝajne de Peter Singer, kiu proponis en la libro The Life You Can Save, ke se ni ĉiuj donacus 3% de nia enspezo, kio ne estas tiom multe, vere amaso da mondaj problemoj estus solvitaj. Do ni trifajfus kion faras Bill Gates aŭ ion alian, se ni donas pli, bonege, se malpli, no domaĝo por ili. Yes. Ja. Sed tio ne kvazaŭ sen plenu respondecon de ni. Fakte tio kion mi diras estas ege grava. Se ni kiu estas en la 10% plej riĉaj pensas, tiuj en la 1% ne donas, kaj tiuj en la 1% diras, tiuj en la 0.1% ne donas, do ili ne donas, kaj ĉiuj ne donas pro tio. Ĝis kiam la plej riĉa homo de la mondo pensas, mi donas, mi ne donas. No, fakte mi ne volas ke ili decidu por mi, ĉu mi donas aŭ ne. Ok, do se vi decidas donaci monon, estas du gravaj asocioj kiu taksas aliajn asociojn. Vi povas doni al ili monon, sed tio ne estas la celo.
Do Givwell, Bonedoni, do Givwell, ok, ne funcias. Donc, taxas, association qui vous zorgas pri conséquences de malrichezzo. Nul association qui vous zorgas pri conséquences de malrichezzo. Okay, il y a conséquences qui vous association. Mi bonne connas Against Malaria Foundation, qui vous dit d'un suffice longa tempo, la plus grave association qui vous Givwell recommandas. Kai do i disdonas netoin retoin dankon i disdonas retoin kontra u moskitoi kulai okay kulai vi pas kai tiu estas ege efika por savi homoj kai precipe infanoj de malario qui est généralement mortiga malsano. Kai malario mortigas 20,000 homoi yare. Tamen. Yes, mosquito estas la plej mortiga besto por la homo. Post homo. Serioze? Tio vere dependas de kiel vi kalkulas. Yes. Se vi kalkulas militon, kai rectae mortoi de homoi al homoi, culoi estas multe pli dangerae. Yes, estas tre dangere mortigi la culoi, ciu culoi. Ah, tio ne estas la celo de tio socio. Yes, mi parolis pri la mortigai bestoi al homoi, al ciu. Ok, Gifaraki anco estas ege interesa socio, ili recte donas monon en disvolvantai landoi. Disvolvigiantai landoi, kai ili do faras rektan donacon da monoi, kai ili mem mezuras laŭ vere tre honeste, ili disdonas iliajn datumojn, kai mem mezuras ĉu tio estas efika aŭ ne, kai fakte tio estas tre efika, fakte malpli ol Against Malaria Foundation, sed tamen tre bona. Do ni povas vidi ke okej, se vi rekte donas monon al homoj, ne al atoloj, kompreneble, sed al homoj, tio estas sufiĉe efika manieron agi. Do tio estas vere interesa, ege interesa asocio. Kaj estas animal charity evaluatoro kiu zorgas pri bestoj kaj ankaŭ konsilas aliajn asociojn. Bone, lasta temo. Estas ke ankaŭ mi povas helpi per via karieron. Do tio estas la celo de 80,000 hours. Do ni ĝenerale laboras dum nia vivo 80,000 da horoj. Tio estas multe, tio estas grandega kvanto da laboro kaj ni povas dediĉi ĝin al utilaj kialoj por helpi la aliajn. Kaj tio estas sufiĉe pripensinda afero, tiuj kiuj legas la anglan aŭ kapablas uzi Google Traduction. Vi povas legi sur 80,000 hours pri kiel elekti sian alian. Tio estas fakte sufiĉe interesa. Estas multaj konsiloj kaj do indas bone elekti sian karieron, precipe kiam ni estas junaj, por havi bonegajn konsekvencojn kaj ne malbonegajn konsekvencojn. Ĉu vi povas relegi duas parton de via unua frazo? Mi timas. Ne timu. Estas tua akuzativo. Mi jam timas. Antaŭ via sekvanta prelego mi publegos ĉiujn viajn. La impacto de mia kariero. Tio estas. Kiu? Tio estas. Ah, jes, okej. Bonan! Bonan oportunon, yes. Ne, bonan! Yes, mi scias, okej. Okej, mi dormis 20 horoj. De la tuta semajno mi dormis 20 horoj, okej. Okej, mi sufiĉe estas kontenta, ke mi povas paroli. Do... Mi havas komenti pri la kariero, ĉar mi havas impreson, ke estas unu tre grava variablo, kiun oni devas nepre enkalkuli, estas...
kiun facile oni povas fari tiun laboron ĝoje, alikaze se oni elektas laboron kiu havas fortan impakton, sed oni ne sukcesas efike fari ĝin, tio estas senutila. Jes. Bone. Oni kiel junulo devas bone elekti sian karieron por povi prozo profiti de tio. Sed tio daŭre estas en la menso de mi nur povas doni ion se mi forte profitas de io. Kial ne simple labori por esti ĝoja anstataŭ por havi multe da mono? Mi ne konsideris havi multe da mono. Jes, jes, sed do tio havi karieron por esti sukcesa aŭ por ĉiam resti ĉe la sama laboro, tion oni ja ne devas fari, do oni ne devas kiel junulo elekti. Fakte vi kiam vi elektas pri via kajo, vi nur elektas unu laboron kiun vi faros dum via tuta tago, tio estis antaŭ 20 jaroj. Kvindek jaroj. Jes, oni ĉiam povas ŝanĝi, sed tamen dum kiam vi laboros, vi havos verŝajne grandan impakton. Pli bone ke tiu impakto estas pozitiva aŭ negativa, kompreneble. Tio estas tamen pripensinda. Fakte, vi elektas vian vivon kiel vi volas. Mi nur diras, ke se vi volas uzi iom da tempo por pripensi kiel helpi la alian aŭ kiel plibonigi la mondon ĝenerale, via kariero ne estus io kiun vi devos ne pripensi. Vi devas pripensi tion, ĉar tio estas ege grava parto de via vivo. Sed se post pripensado, se vi decidas, oh, mi volas esti ti, mi volas fari al tiun laboron, ke mi pli fajfas konsekvencojn de tiu laboro, ĉar tio estas kion mi volas fari, faru. Sed se tamen pripensu. Ok? Se vi simple faras ion kaj agas tuj por la impakto, vi tute ne havas problemon. Ne, mi ne konsentas pri tio, ĉar se vi pensas pri teknikaj aferoj, ekzemple ni parolis pri riskoj de artefaritaj inteligentoj, por lukti kontraŭ tio ni ne vere bezonas monon. Fakte, do tio estas sufiĉe specifa, sed ni bezonas ege lertajn, ege talentajn informatikistojn kaj matematikistojn. Do, kaj tion vi ne povas rekte fari, oh, ok, estas problemo pri artefaritaj inteligentoj, mi rekte agu, ne. Ne, vi bezonas studi multajn jarojn antaŭ tio. Do tio estas kariero, fakte. Se vi decidas nur agi rekte, mi agu nun, mi agu hodiaŭ, vi perdas eblecojn da ago. Ĉar estas agoj, kiuj necesas esti daŭre pripensitaj. Ok, do rapide vi povas havi rektan impakton aŭ malrektan impakton. Okay, yes. Ne mancas akuda tivon tie. Falsion ni la tria horo. Mi vede parlo petas pro gramatica e fuchajo en la... Do, la recta impacto estas versene labori en asocioi au aliai aferoi. Kai tio ne ni vidos ke tio ne ĉiam estas la plej bona. Rekta impacto vi ankaŭ povas pensi pri kajeroj pri medicinoj aŭ aliaj aferoj. Sed okay, malrektaj impaktoj povas esti ekzemple se vi gajnas monon kaj uzas ĝin poste. Ekzemple estas ekzemplo kion mi ege ŝatas ĝuste estas J.K. Rowling. Ĉar fakte neniu pensas ke J.K. Rowling faris malbonan laboron kaj elspezi multe da amono farante tre malbonan laboron kiu detruis la mondon. Ne, tio ne estis tiel. Ŝi simple skribis bonegan verkaĵon kaj ricevis multege et multege la mono pro tio. Kaj do malfacile pripensi tion antaŭ, sed tamen se tio estus pripensita, ni povas pensi ke ŝi havas tre tre bonan malrektan efikon, ĉar per tiu granda kvanto da mono kiun ŝi donis, mi scias ĉu ŝi ĝuste elektis, sed se ŝi bone elektis asocion, ŝi verŝajne havis grandegan malrektan impakton. Sed la interesa afero estas pensi laŭ kontraŭfaka pripensado. Do tio signifas ke okay, se mi decidas tion, mi havos tian efikon.
sed se mi decidas alian aferon, tio okazas. Kaj tio estas ege grava. Ekzemple se mi estas kuracisto, kaj mi eble povas savi cent aŭ mil vivojn dum mia kariero. Sed se mi ne faros tion, eble estus alia kuracisto kiu faros tion anstataŭ mi, kaj eble sambone. Do fakte tio eble ne tiom ŝanĝas. Krom se mi estas ege bona kuracisto kaj la alia kiu anstataŭigos min estas mezbona kuracisto, do tio estas alkulinda. Sed foje oni pensas: "Oh, se mi faras tion, mi estos ege utila." Jes, sed fakte se vi ne faras tion, iu alia faros, kaj tio ŝanĝas nenion. Kaj ege interesa pensi pri: "Okej, se mi faras tion, mi estos ege efika." Sed se mi ne faras tion, neniu alia faros. Ĉar ekzemple mi elektis tre specifan aferon. Ekzemple se vi havas tre bonan ideon pri krei asocion pri iu grava temo, kiun kompreneble mi ne konas, ĉar mi ne havis la bonan ideon. Se vi ne faras tion, verŝajne neniu alia faros tion. Do tio estas ege grava pensi tiel, ke okej, kio okazas se mi faras, kio okazos se mi ne faras. Jes. Exemple, iu svenas en stacidomo. Ofte homoj estas kvazaŭ: "Do iu alia faros tion, mi devas kapti mian trajnon kaj pluiras." Eĉ se ili do devas kapti la trajnon por veturi al la sekva urbo, ĉar ili volas manĝi bulkon en specifa bakejo. Kaj ili tute povus halti kaj helpi al tiu persono. Do oni devas ĉiam pripensi, ĉu vere estas mi la plej bona persono por la tasko. Ekzemple, mi ne lernis unuan helpon, mi ne estas la plej bona persono. Sed vi ĉiam bone agis. Jes, sed tamen oni devas ankaŭ vidi, kiel la aliaj ĉirkaŭe reagas. Jes. Fakte, ĉiuj en tiu stacidomo estas kvazaŭ: "Ah, iu alia faros la persono." Vi tute pravas, kaj mi eĉ dirus, ke ĉar vi estas inteligenta homo, vi scias, ke tiu fenomeno existas, ke se iu havas gravegan problemon en stacidomo, verŝajne neniu helpos tiun personon. Do vi scias, ke okazas se vi ne faras. Se vi ne faras, verŝajne neniu faros. Do faru! Estas, kiel mi iras, ĉu mi ne konas unuan helpon, estas kvazaŭ: "Hej, ĉu mi konas unuan helpon? Venu kun mi." Fakte tio estas eĉ pli bone. Do vi ĉion komprenis? Ĉu bone? Okej. Do ŝajnas, ke estis pli malpli ĉio, kion mi volis rakonti al vi. Se vi volas legi iomete, do tio estas la franca versio de tiu libro, Peter Singer. Estas kelkaj retoj, fakte estas multegaj retoj, kaj mi diris, ke efikaj instruistoj estas samnivele mojosaj ol esperantistoj. Do iru renkonti vian lokalan grupon, se ekzistas. Bone! Dankon!